الذي خلق الخلق ليعبدوه وأسبغ عليهم نعمه ليشكروه، والصلاة والسلام على نبينا محمد دعا إلى توحيد الله وصبر على الأذى في سبيل ذلك حتى استقرت عقيدة التوحيد، وعلى آله وأصحابه الذين اقتفوا أثره وساروا على نهجه وجاهدوا في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin dan muslimat kŏng lu mulia. Tơ dê thâo weh o kalimah kĭ kŏng Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para rasul tơlau-tơlau bri năn ŭm piu niu manusia nơ tuah ñu. Dan ñu jia ha sa kalimah kŏng ngă brei ha gang lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala năn thlai jia gang Islam. Bơ săn na jia lĕ ha gang lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala lĕ ñu dan ya kăn jia ñu. Dan ñu bri năn kĕ jia nư sau surga. Ñu năn yơh kalimah la ilaha illallah. Hŏng mane ñu lĕ, tim tơ ôh pô kŭm jao gang kơkuh melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatian kaum muslimin kŏng lu hormat. Kalimah ni kơ jia ha sa kalimah kŏng phŏt phŏt sơmkhăn dan phŏt phŏt hŏ đŭm lai sơmgăp aga ha lai yơ kŏng lĕ ñu dan ya kăn jia hŏng ñu. Dan gang kŏng lĕ ñu bri năn bukul năn phŏt phŏt tơtul nikmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơyua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Innad dina indallahil Islam." Sebiă-biă ñu agama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala năn, năn yơh agama Islam. Maka het năn, gang kŏng tơtul Islam, luh tra lai tơ bukul bri năn tơtul kalimah la ilaha illallah. Mane tơtul kưn la ilaha illallah, tim tơ ôh pô kŏng jao gang kơkuh melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơkăn đơ lĕ đơ čơbui nơ ôh. Bahkan tơ lĕ hŏng čơbui tơ yơ, bloh na tơ iman jia hŏng kalimah ni, dan tơ ngă tui băt benci rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơp tơ bri năn thlai jia gang Islam kŏng jao, gang Islam kŏng trŭm trơ, gang Islam kŏng rup tui băt benci rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatian kaum muslimin kŏng lu hormat. Tơ dê thâo weh o hơkĭ ñu fadilat la ilaha illallah bri năn. Bri năn fadilat la ilaha illallah bri năn lu lu kâo sebut di dalam Al-Quran. Dan kâo jao kâo gai dalam hadis-hadis Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bri năn jia sơdai ñu, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Al-Quran lĕ, "Yunazzilul malaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun." Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkŏn malaikat hŏng ba wahi mơ̆ng pŭ pơkŏp đao ñu neo ti ngŏ aga ha lai yơ kŏng ñu khăn mơ̆ng hơtŭm hơtŭm ha lăn ñu, yakni para rasul. An anziru, kuai phŏng para rasul bri năn, kuai pơngăt sơga. Lĕ, tim tơ, sebiă-biă ñu tim tơ ôh pô kŏng jao gang kơkuh hŏng biă bri năn, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha sa, illa ana, mă tim tơ ôh pô kŏng jao gang kơkuh hŏng biă bri năn, melainkan kâo, pô lĕ, melainkan kâo. Ha gang kŭt. Bloh nao, fattaqun. Maka kuai phŏng hơ takwa huĭ wĕ mă pă kâo. Bri năn gang kŏng huĭ nao pă Allah, gang kŏng kơkuh nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala bri năn luh tra lai tơ kăt hŏng kalimah la ilaha illallah ka. Gang kŏng takwa huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala luh tra tơ hŏng kalimah ka. Kalimah tayyibah la ilaha illallah ka. Tơp pŭ kơkuh rơbah kăt nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala bri năn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆. Dan mơnơ̆ng mơ̆ng fadilat la ilaha illallah năn kĕ, ñu năn yơh kơ jia jơlan. Kŏng ngă brei hơgah lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala brei năn tơtul surga mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gam kŏng tơtul surga mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, djăp tơhâo kalimah la ilaha illallah dŏ lăm ƀŭp găt. Tơp ngă brei găt brei năn tơtul hâo surga mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đa rap lai găt brei năn hâo ka hâo mta kalimah la ilaha illallah dŏ lăm ƀŭp găt ôh, kơ găt hâo ai tơtul surga mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh ti hơgei akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Maka agah hlei yơh kŏng gang palapas ñu mơ̆ng naraka, dan gang patơmư̆ ñu nao dalam surga, فقد فاز. Maka sbiă-biă gang mơ̆n yơh gang kŏng tơtul čŭk či mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn hŏ pơčbăt lŏ, kơnĭ anăn yơh. Kơ hŏ ai tơtul čŭk či hŏ ôh, hŏ ai tơtul surga mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ ôh, bơ săn na či yơh lĕ bŏ pôl kơnĭ anăn, ka hŏ kalimah la ilaha illallah ôh. Yua anăn dalam sa hadis, Nabi Thầy Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وأن الجنة حق، والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Hadis muttafaqun alaih. Dalam hadis ni Nabi Thầy Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ: Agah hlei yơh kŏng ñu tơkŭ saksi lĕ, ti mta ôh pô kŏng djă răng kâo, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala tah răng kŏt. Hŏng ti mta ôh syirik nao pă ñu. Dan sbiă-biă Nabi Muhammad brei anăn kơ či lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan či niă nuam sar bơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sbiă-biă Nabi Isa brei anăn kơ či lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan či niă nuam sar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalimah ñu kŏng hŏ pơtăl nao pă Maryam. Dan وروح منه, dan roh mơ̆ng ñu. Dan sbiă-biă surga brei anăn biă. Dan naraka brei anăn biă. Mơ̆ng anăn ñu gah kŏng ñu kŏ saksi ataupun ñu tŭ skual lĕ surga anăn biă, dan naraka anăn biă. Tŏng pi brei anăn أدخله الله الجنة. Tơntu Allah Subhanahu wa Ta'ala patơmư̆ ñu nao ti dalam surga, على ما كان من العمل. Ha, yŏng tui hơkĕ-hơkĕ kŏng ñu ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Di antara fadilat kalimah la ilaha illallah anăn kơ anăn yơh ham khă mơ̆ng bŏ kôl kŏng ta kalimah la ilaha illallah brei anăn mơ̆ng kơkăl ti dalam naraka rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala ti hơgei akhirat tih. Či sdai hadis mơ̆ng Anas, kăt lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, biă pon hadis syafaat, Nabi lĕ: أخرجوا من النار. Wĕ phŏng hơ, tơbiă wĕ phŏng hơ mơ̆ng naraka. وقال حجاج، يقول الله عز وجل، Hajjaj, ha, lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ: أخرجوا من النار من قال لا إله إلا الله ومن كان في قلبه من الخير ما يزن ذرة. Hadis riwayat ñu Ahmad. Pô lĕ أخرجوا من النار. Ha? Tơbiă wĕ phŏng hơ mơ̆ng naraka. Sŭngrăp gang lai yơh, gang kŏng lĕ la ilaha illallah. Ti mta ôh pô kŏng djă răng kâo, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan agang kŏng ñu mta ti dalam tai ñu brei anăn pŭ siam kơ. Mơ̆ng anăn iman či nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sĭt đơ sa spai kơđeh. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala patơbiă ñu mơ̆ng naraka wơ̆t. Yua anăn dalam sa hadis kơ Nabi Thầy Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار، فأمر الله سبحانه وتعالى أن يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من الإيمان. Ha pin la ahli syurga, pin tơmâo ti dalam syurga nao. Dan ahli neraka tơmâo ti dalam neraka nao. Maka hơtai mơ̆ng anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi ahli neraka kơ anŭn tơbiă mơ̆ng neraka wơ̆t, samơ̆ gah laih. Gah kông tê ti dalam hơtai ñu, hơtai rơbah ñu kơ anŭn مثقال ذرة من الإيمان. Lŏm tai ñu kơ anŭn mơdap ƀu iman jư nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun si tơ sa spai kơđah, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơbiă ñu mơ̆ng neraka wơ̆t. Yua anŭn gah kông ƀu iman kơ anŭn, kơ gah kông phiăn ta kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah, tŏ ti dalam gŭ ñu. Kơ gah anŭn ƀu ai kơkăl ti dalam neraka rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Ƀơi săn na či lĕ kăt ti hŏm tê ôh syirik nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơtian kaum muslimin kông lu hormat. Dalam masa hadis kai, agah halaya kông ñu lĕ la ilaha illallah kơ anŭn hal keadaan ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu lĕ kơ anŭn ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ñu lĕ kơ anŭn hŏm jư nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala pơhrăm ñu mơ̆ng apui neraka. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam ui bersabda lĕ, إن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Hadis riwayat ñu Al-Bukhari dan Muslim. Hăng makna ñu lĕ, sebiă-biă ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala pơhrăm ñu tơmâo neraka. Sơngkăp haya, من قال لا إله إلا الله. Sơngkăp agah halaya kông ñu lĕ la ilaha illallah. Ƀing ta apa kông djă gah kâo hŏng biă kơ anŭn, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu lĕ kơ anŭn kơ ñu lĕ hŏng ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lĕ dăng ƀai pơpơhet Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơhrăm ñu mơ̆ng apui neraka. Hơtian kaum muslimin kông lu hormat. Kalimah la ilaha illallah anŭn kơ ñu kơ či ha sa mơ̆ lơhet, sa kơ ƀơ̆ng nong kông Allah Subhanahu wa Ta'ala jing jin dan manusia mă tŏ ti dalam dunia anai, kơ dăm ƀai ñu. Kơyua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Dan tidak ôh kâo pơjing jin dan manusia, melainkan brơi phung ñu brơi anŭn ibadat nao pơ kâo. Yua anŭn pô pơjing jin dan manusia anai kơ dăm ƀai ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dăm ƀai kalimah la ilaha illallah anŭn yơh. Dan kalimah la ilaha illallah anŭn yơh kơ či jơlan kông ngă brơi ƀu kul hơgăn brơi anŭn tơdul ƀu saadah, ƀu sŭ biă mơ̆ng kul mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ƀu ruh nao ti dunia dan hơngai akhirat dih. Kơyua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Phung agah kông ƀu iman jư nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ti hŏ ôh phung ñu brơi anŭn mơta ƀu mlŭ mla iman phung ñu hŏng syirik nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, أولئك لهم الأمن. Phung anŭn yơh, phung kông tơdul hŏ aman. Phung kông tơdul hŏ selamat mơ̆ng ƀu dunia dan hơngai akhirat. Mơ̆ tơdul hŏ ƀu selamat dalam ƀu ruh nao rơbah ñu tŏ dalam dunia dan ti hơngai akhirat dih. وهم مهتدون. Dan phung anŭn yơh, phung kông tơdul hidayah čai pơtô mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơtian kaum muslimin kông lu hormat. Kalimah la ilaha illallah anŭn yơh kơ či ha sa kalimah kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam čum ruñ ƀơi umat găt drei anŭn laĭ bi bê kŏng găt akhir kalam rơbŏh găt. Yua Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu bersabda laĭ: "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Tơl ƀơi phung hơi ta nao wơ̆t, ta wơ̆t, găng kŏng čĭ mơtai mơ̆ng phung hơi brei anŭn la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah. Dalam ha sa hadis kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam ñu bersabda laĭ: "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Hadis riwayat ñu Abu Daud dan Al-Hakim. Agah hlơi yơh kŏng akhir kalam ñu, akhir kơkuh kơnuk ñu brei anŭn, ñu mơta kalimah la ilaha illallah, ñu mơta kalimah at-tauhid, dakhalal jannah, tentu ñu akan ñu tơmơi syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Hăng sabab kalimah la ilaha illallah anŭn yơh, jing Allah Subhanahu wa Ta'ala čăt tăng ataupun pơjun hơtôm-hơtôm rasul. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Tơl ti mơta ôh phung kâo pơjun tơlâo mơ̆ng hơi ha găng rasul brei anŭn, melainkan phung kâo wahi nao pă ñu, spiă piă ti mơta ôh pô kŏng djă găng kơkuh, melainkan kâo. Mơnai ñu ti mơta ôh pô kŏng djă găng kơkuh, melainkan kâo, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budun, maka ƀơi phung hơi kơkuh mơ̆ pă kâo wơ̆t. Yua anŭn, khul pơmlong kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjun hơtôm-hơtôm rasul brei anŭn, kơ đăm ƀai ƀai para rasul brei anŭn ŭm piu niu manusia brei anŭn nao kơ̆n Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao kơkuh Allah Subhanahu wa Ta'ala tơl găng kŏt. Ôh khul pơmlong kơ yơh. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Tơl ñu anŭn kơ kơ či nao sô mơ̆ng hơtôm-hơtôm pô dakwah para rasul alaihimus salatu wassalam. Para rasul tơ̆ng pih brei anŭn phung găt ŭm piu niu nao tuah kalimah tauhid. Tơl tơ̆ng pih phung rasul brei anŭn phung găt laĭ: "U'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh." Tơ̆ng pih rasul brei anŭn laĭ nao pă umat găt. Laĭ pơgă: Ƀơi phung hơi kơkuh wơ̆t nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma lakum min ilahin ghairuh. Ti hâo dêh ôh sơngkăp phung hơi brei anŭn pô gai mơ̆ng ñu, yakni gai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakni para rasul, rasul tơlâo-tơlâo kơ ŭm piu niu manusia nao tuah pô ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao kơ̆n Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Tơl kalimah la ilaha illallah anŭn kơ ñu anŭn yơh afdalul hasanat. Pô sem kơ kŏng phăt phăt afdal jing yang. Kơ yua hadis mơ̆ng Abu Zarrin kơ laĭ: "Qultu ya Rasulullah, awsini." Qala: "Iza amilta sayyi'atan fa atbi'ha hasanatan tamhuha." Qala: "Qultu ya Rasulullah, aminal hasanati la ilaha illallah?" Qala: "Hiya afdalul hasanat." Abu Zarrin kơ laĭ: Wahai Rasulullah, hơi wasiat mơ̆ pă kâo hơi wơ̆t. Ti pê anŭn Nabi sallallahu alaihi wasallam laĭ nao pă Abu Zarrin laĭ, hơpin lah hơi ngă pơka kơjăp, gai hơi ngă pơka sem hơtai mơ̆ng ñu. Untuk pơka sem brei anŭn, lŭp pơka kŏng kơjăp. Hơtai mơ̆ng anŭn Abu Zarrin nao su nao pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ laĭ: Adakah mơ̆ng pô sem kơ gai ôh laĭ la ilaha illallah anŭn? Ti pê anŭn Nabi sallallahu alaihi wasallam laĭ: "Hiya afdalul hasanat." kalimah la ilaha illallah năn ñu phŏt phŏt afdal ƀô̆ sia mkơ. Ni pơjek khan lĕ, kalimah la ilaha illallah kơ či ƀô̆ sia mkơ kŏng phŏt phŏt afdal ti si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ñu năn yơh kơ či zikir nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ƀô̆ hơtai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kŏng phŏt phŏt siam gai. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam wai bersabda lĕ, "أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له." Afdal hakik-hakik kŏng kâo lĕ dan para nabi tlâo-tlâo mơ̆ng kâo kơ năn lĕ. Năn yơh lĕ, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Tim tơ apo kŏng djă găng kâo hŏng biă kơ năn, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala găng kŭt, hŏng tim tơ o syirik nao pă ñu. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Kalimah la ilaha illallah năn ñu kơ či ha sa pơka kŏng ngă ƀai, tơgao ti gŏ mta tei amal ibadat dŏ ti hari akhirat teh. Či sơdai ñu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam wai bersabda lĕ, أن نوحا عليه السلام قال لابنه عند موته: آمرك بلا إله إلا الله، فإن السماوات السبع والأرضين السبع لو وضعت في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة رجحت بهن لا إله إلا الله. Ya. Nuh alaihi salatu wassalam wai lĕ nao pă nư kơ lĕ. Wai hơ lĕ, la ilaha illallah. Maka sapiak-piak ñu hơtôm-hơtôm lơngi dan hơtôm-hơtôm lâo kơ năn, ƀơ săn na či lĕ kơ čĕ ñu gah tei dan la ilaha illallah, gah tei tăn tô la ilaha illallah kơ năn, tơgao čiăng hơtôm-hơtôm lơngi dan hơtôm-hơtôm lâo. Jing năn kalimah la ilaha illallah kơ năn, phŏt phŏt tơgao ti ngŏm ta tei ti hari akhirat teh. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Kalimah la ilaha illallah kơ ñu năn afdalul a'mal wal azkar. Di antara amal ibadat kŏng phŏt phŏt siam dan zikir kŏng phŏt phŏt siam ti si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pahla ñu kơ năn kơ phŏt phŏt lu mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơyua ha sa hadis Nabi tei Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai bersabda lĕ, من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كانت له عدل عشر رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Jadi dalam hadis ni pơjek khan mơ̆ng kalimah la ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, hai hai ñu lĕ, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Tim tơ apo kŏng djă găng kơ kâo, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala tơ ha găng kŭt, hŏng tim tơ o syirik nao pă ñu. Dan mơta yơh ƀô̆ gŭp grong kơ năn sơngăp Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hơtôm-hơtôm ƀô̆ mjong kơ năn sơngăp Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ năn ñu gŭp grong nao ti ngŏ găl-găl sesuatu. Dan ñu kuasa nao ti ngŏ găl-găl sesuatu. Ñu lĕ yơh năn dalam hagai 100 ƀăng. Pahla ñu, yua kơ ñu lui merdeka 10 gang. Lui lăn đĕč hlai kơ năn 10 gang. Dan gơ̆ kă, wai kơ ñu 100 ƀô̆ sia mkơ. Dan gơ̆ hơpŏh mơ̆ng ñu kơ năn 100 ƀô̆ kơjăp kơjăp. Dan daya sơngăp ñu kơ năn kơ gơ̆ gak sa ñu mơ̆ng syaitan dalam hagai năn sehingga biă ta pi gai. Dan ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه. Dan nao tal hagai akhirat teh, Hŏ hĕ hơgang kŏng pia mĕ pŭ siăng kơ lu jing ñu nă kĕ ôh. Melainkan aga hala ya kŏng ngă ataupun lĕ boh knuih brei anăn lu jing ñu nă kĕ. Pia anăn tơp gang kŏng pia amal ibadat, pia pŭ siăng kơ Natal hơga akhirat tê lu jing ñu. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Gang kŏng lĕ kalimah la ilaha illallah anăn kĕ, kơ ñu ai tơmơ̆ gang pơh ƀăng surga tơ̆ng păn kơ ñu tơmơ̆. Tih tai ñu plih boh ƀăng lai kŏng ñu kăn tơmơ̆. Kơyua ha sa hadis. Hadis dŏ ti lăm Sahih Muslim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu bersabda lĕ, "Ma minkum min ahadin yatawadda'u fayublughu aw fayusbighu al-wudu, thumma yaqulu, 'Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, illa futihat lahu abwabul jannah ats-thamaniyah, yadkhulu min ayyiha sha'." Rawahu Muslim. Ti mdê ôh hơgang mơ̆ng phŏng hơ, kŏng ñu mŭk smiêng, tian ñu pơsempurna tơlăm pŭ mŭk smiêng rơbâo ñu. Tian hơtai mơ̆ng anăn ñu lĕ, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Hŏng mơnê ñu lĕ kâo tơgŭ saksi, ti mdê ôh pô kŏng djă gang kơkuh, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hơgang kŭt, hŏng ti mdê ôh syarik nao pă ñu. Dan kâo tơgŭ saksi, sbiă-biă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ anăn ji lăn rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ji rasul rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melainkan gang pơh sơngăp ñu brei anăn hơdôm-hơdôm pơh ƀăng surga tơ̆ng păn gai kơ ñu. Yadkhulu min ayyiha sha'. Ñu ai plih ruah tơmơ̆ pơh ƀăng surga lai ha sa kŏng tơ̆ng păn brei anăn tui tai ñu khăn. Ni kơ fadilat gang kŏng lĕ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Di antara fadilat kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah anăn kĕ, gang kŏng lĕ anăn kơ akan tơdul syafaat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, "As'adun nas bi syafa'ati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi." Mơnuih kŏng phŏt phŏt sơbai sơkơ tơdul pŭ syafaat kâo ti hơga akhirat tê, aga hala ya kŏng ñu lĕ la ilaha illallah, ti mdê ôh pô kŏng djă gang kơkuh hŏng biă melainkan Allah. Ñu lĕ brei anăn khalisan min qalbihi. Lĕ brei anăn ha keadaan ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas lăm tai ñu brei anăn, maka bơkul anăn akan tơdul syafaat mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti hơga akhirat tê. Hơtian kaum muslimin kŏng lu hormat. Gang kŏng ta kalimah la ilaha illallah anăn kĕ, gang anăn kơ ji agang kŏng djă para malaikat lakâo istighfar, lakâo hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuai Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun nao pă gang anăn. Kơyua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Wa yastaghfiruna lilladzina amanu." Dan phŏng ñu, yakni phŏng malaikat. Yastaghfirun, phŏng ñu lakâo istighfar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuai Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun lilladzina amanu, nao pă phŏng agang kŏng iman jư nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Phŏng lai phŏng iman jư nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Phŏng gang kŏng ta kalimah thayyibah ataupun kalimah at-tauhid dŏ ti tơlăm rup rơbâo phŏng ñu. Phŏng anăn yơh, phŏng kŏng djă para malaikat, mơ̆ng anăn kâo dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuai Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun nao pă agang kŏng iman jư nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, gang kŏng ta kalimah la ilaha illallah dŏ tơlăm rup phŏng ñu. Ni di antara fadilat kalimah la ilaha illallah. Maka hĕt anăn, pơlô wă tơgai brei anăn mơ̆ tơgao biă pô anăn kalimah la ilaha illallah brei anăn. Dan ji pơseh ñu, tơgai brei anăn djă mơ̆ tơgao ta mơnuih ataupun tơgai lĕ, ti pê kŏng čă jiwit čŏng kroi rơbâo tơgai brei anăn. Đăm-bai tơgai brei anăn tơdul hâo surga Allah Subhanahu wa Ta'ala ti hơga akhirat tê. Hadza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.